Enu, how are you? God is good and all the time. Mbuya mono sana. Abasani bamenya mbuya more. Mogogete na moraiga. Mogogete kabisa. Simati mama mbuya more. Mwerure kobwati simoramenya. Tiga goteba arambe motebe amenya arampe. No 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 osoro taraigwa arampe. Arampe. Basi ntake koba omweng'e ritang'ani kabisa abanto baminto tiga ngire ribaga eri mbate mbuya mono. Mbuya mono ase ogoika iga iga. Na mbuya mono ase eng'encho narigete chikura chi'obogavana 2022 mokang'a lakini mwaroche buna yabete. Mwaroche? Tiga totige igo. Lakini rero twacha iga ase eng'encho y'amang'ana amenya. Tari boigo? Amenya baminto gaki oremereiri. Gete mwamorokire Naomi? Momorogeti Naomi? Tari omoremereria? Ntokomobwatisia gaki? Kera engaki, kera engaki, kera engaki akoba namba ibere, akobuguna rikuneni chikura ibere eyemo. This time tiga to make a resolution gaki tokoyamenya. Twanchire amang'ana ayio. Baminto nonye tomwancheti mororere amabera. Mororere amabera ochandekire mono. Tari boigo? Mbarenge abanchire nkobekera bare amenya. Naende mwarorire iga iga rero ochire bachire espika yachire ne etimu engima. Yaba MCA ba Nyamira gocha komorotota komworokia ng'a mbamotagete ororo. Ntorete obosooku obwo naende? Baminto ntorete obosooku. Namoroche iga iga, rero iga iga, ntobwate nonya na abarai baito ba ba egesaku kia Gusii, omosike Osoro noara, omosike Jafeth noara, Barure gocha gotobwatisia. Ntorete obosooku bonga buna obwo? Manya nonya ne president nerigereretie. Nerigereretie. Eye ne test. Ne test enene. Onye mwanchete nyamoko, mwanchete nyamoko? Imwanchete nyamoko? Mwanchete omomura oyo? Omomura oyo momwanchete lakini? Omosacha oyo momwanchete? Onye momwanchete, onye momwanchete, goika tochore amenya, gose bono gaki, tebase koreta obosooku aria Nairobi, ekiagera nere tobweke omochumbe tobwate o UDA ase Nyamira engima. Igo ntobasa koreta obosooku, tokomochora, nonya n'Omonene takoreng'aneria komoa ekerogo ekenene. Ntokomotebia rende ekero twamochorire, Arete opresident iga iga home coming ya amenya mwanchire amang'ana ayio ngotoma tore osoro bas tiga nkore lakini mbora momanyete omosacha ning'o yaya osoro taraigwa omosacha ning'o omosacha ning'o 2027 nkombwatisi more tochenji nyamira yachandekire. Yanyorire obokong'u. Mbuya mono sana. Naende twanchire nkobwatiswa ore president yaito. Togoteba arambe totebe tutam. Arambe! Arambe! Mbuya mono Nyasae abasesenie naende moboke mapema mobatie amenya. Asante.